chicos, y adivinen qué. Estamos en Five Unreal Night at Campus. Noche, si no me equivoco. Ay, es que se me queda ahora. ¿Ves? Se ve mal, tengo que arreglarlo. Ahí está. Vale, si no me equivoco, noche 3, ¿vale? Noche 3. Hello. Hey, did you have fun picking up that trash last night? Well, you probably don't want to talk about it too much. I'm sorry again about the inconvenience, and we're trying to work out some new schedules with the janitor. You're probably wondering why I'm bringing up all this sorry talk now. Well, we had a problem with the heating systems today, and we concluded it must be a leak in the pipes. Not to worry though, you should be able to reset the heating by turning the valve that's in the parts and service room. ¿Se está grabando bien? Vale, sí. I left, and the key is in your office desk. And the problem there is that the bottom drawer is locked as well. Su puta madre. Sí, claro, noche 3, sí. Sí, claro, noche 3, vale, sí que es. Hello. Hey, did you have fun picking up that trash last night? Well, you probably don't want to talk about it too much. I'm sorry again about the inconvenience, and we're trying to work out some new schedule. Sí que era, ¿ves? Me he confiado yo un poquito. Pero bueno. By turning the valve that's in the parts and service room. That's where the problem comes in, though. You see, I forgot to unlock the door before I left, and the key is in your office desk. And the problem there is that the bottom drawer is locked as well. I don't remember exactly where I put the desk key. I think it may be around the kitchen somewhere. I'm not too sure, but you should try and look there first. Again, I'm sorry about this whole thing, and if it'll help you overlook this, I'll add a little extra. Shift, and I look forward to seeing the heating systems working again tomorrow. The crowds just keep getting bigger and bigger. I'll call you again tomorrow. Good night. Vale. Si no me equivoco, por aquí había una llave. Si no, la llave la encontrabas. La llave la encontrabas, si no me equivoco. ¿Dieran? Para adentro y cierra, no me puedo creer, ha entrado. Chaval. No, blanc. Estoy en serios apuros. Voy a tratar una llave ahí. No lo puedo creer. Ayuda blanca. No sé qué es. ¿Qué es? No sé qué es. Ayúdame, please. No sé qué es. A ver. Me puedo ir. Y creo que puedo pasar ya la noche, ¿no? Porque Blanc puede durar. Después también, si queréis, podemos ver el museo y la pizzería. Es que se me va a laguear. Vale. No sé dónde puede estar. Luego también está el pingüino ese por ahí suelto.
Camera battery. Does net new camera battery. ¿Esto qué es? Nada, qué pereza extrema de leerlo, la verdad es que sí. Vale. Mira. Corre. Vale. Ayudarme, por favor. Recordad siempre darle like, suscribiros y activar la campanita, porque así os notificará de cualquier vídeo que suba. Ahora no os extrañéis si estoy más de una semana sin subir vídeo, y si subo porque tengo vídeos guardados, pero de todas formas es porque estoy empezando en el instituto. Voy a empezar y tener en cuenta que no voy a poder subir, Gracias por el apoyo que le estoy dando a los vídeos. También decirme que otra cosa queréis que suba. También estaba planeando en subir una serie de Minecraft, la 1.0, pasarme en Minecraft. Va a ser imposible. No porque no se pueda, es porque va a ser imposible hacia una persona. Va a ser muy difícil. Mira. Vale, mira no. ¿Bien o qué? Vale, voy a ir muy lento, así que me da tiempo a cerrar y me quedo aquí. Mejor no. Coño. Que llega muy rápido. Estoy muerto, ¿vale? Joder, tío. No esta noche no voy a dormir. Este vídeo lo estoy grabando, ¿ah? Espérate. Aquí ahora lo estoy grabando el vídeo. A las 12. Estaba haciendo alarma, a ver. No lo escucho, claro que sí. Es muy feo, ¡Ah! Coño, blanc. No puedo creer, blanc. No he cerrado. Es muy lista. Ahí se queda. No, ya está. Muerto. Nah, blanc. Estoy muerto. Blanc, está blanca. No, blanc. No, vete, please, por favor, vete, que está blanca, vete, está blanca. No, blanc, no, tío, me he entretenido mucho, no sé qué hora es. Lo pone ahí, no lo pone ahí, no. Hello. Hey, did you have fun picking up that trash last night? Well, you probably don't want to talk about it too much. I'm sorry again about the inconvenience, and we're trying to work out some new schedules with the janitor. You're probably wondering why I'm bringing up all this sorry talk now. Well, we had a problem with the heating system today, and we concluded it must be a leak in the pipes. Not to worry though, you should be able to reset the heating by turning the valve that's in the parts and service room. That's where the problem comes in though. You see, I forgot to unlock the door before I left, and the key is in your office desk. And the problem there is that the bottom drawer is locked as well. I don't remember exactly where I put the desk key. I think it may be around the kitchen somewhere. I'm not too sure, but you should try and look there first.
Again, I'm sorry about this whole thing, and if it'll help you overlook this, I'll add a little extra to your paycheck this week. Like the sound of that, don't ya? Espera, Anyways, chicos, good luck tonight on your shift, and I look forward to seeing the heating systems working again tomorrow. The crowds just keep getting bigger and bigger. I'll call you again tomorrow. Good night. A ver, también tengo preparado para grabar el Final Fantasy Doom Mod Remake, bueno, los de Doom. Luego también tengo uno, quizá pensando el de disocrd, da mucho miedo, o sea que no creo que lo juegue. El Creepy Nights at Freddy's. Y luego, bueno, tengo muchos preparados de Final Freddy's. Puedo subir todo lo que me digáis, subo. También tengo Subnáutica. ¡Ah! Estoy tan tranquilo hablando y viniendo. Ya que está aquí, espérate. Coño, lo sabía. Nada, me va a seguir. Nada, ya está, me va a seguir. Nah, no me he visto. Listo, listo. Blanco. No me puedo ver. Candy. Nah, puto chiste. Vale, me he perdido. No, Candy. Y entra, no puedo creer. Puta locura, bro. Puta locura. La puta Candy, de verdad. ¿Oh? ¿Me he perdido de vista? Me he perdido, Chester está ahí. Coño. Diosito que bendiga. Puto infarto, me ha pegado un puto infarto. Puto infarto. Coño. Dios mío. Hoy muero, de verdad te lo digo, hoy muero. Hoy muero. Hello. Hey, did you have fun picking up that trash last night? Well, you probably don't want to talk about it too much. Qué suerte tengo, tío. Tengo una suerte, bro. No te la puedes saber, tú qué suerte. You're probably wondering why I'm bringing up all this sorry talk now. Well, we had a problem with the heating system today, and we concluded it must be a leak in the pipes. Not to worry though, you should be able to reset the heating by turning the valve that's in the parts and service room. That's where the problem comes in though. You see, I forgot to unlock the door before I left, and the key is in your office desk. And the problem there is that the bottom drawer is locked as well. I don't remember exactly where I put the desk key. I think it may be around the kitchen somewhere. I'm not too sure, but you should try and look there first. Again, I'm sorry about this whole thing, and if it'll help you overlook this, I'll add a little extra to your paycheck this week. Like the sound of that, don't you? Anyways, good luck tonight on your shift, and I look forward to seeing the heating systems working again tomorrow. The crowds just keep getting bigger and bigger. I'll call you again tomorrow. Good night. Good night. Es que están ahí. No, están los dos. He cometido un gran error, tío. He cometido un gran error, la verdad es que sí. 8 minutos ya de episodio. Joder. Vaya. Ay. Perdón. Se han ido ya.
Voy a bajar otra vez el volumen porque yo creo que yo creo que está muy fuerte. A ver, espero que así esté bien. Please. Bien, perfecto. No me puedo llegar a creer. Hola. Ah, mira, se le ve el endoesqueleto por ahí. Mira qué chula. No quiero morir. No quiero morir. Pero tengo más sensibilidad. Que tengo un mouse para competitivo. Para Fortnite, vale. Yo tengo un mouse que es casual. Es un mouse gaming, pero lo que uso es un Logitech 305. Tengo miedo. No te voy a mentir. Diréis, arriesgate. Pero si me arriesgo, no obstante, voy a morir y me va a dar un infarto. A ver, la luz de la linterna está muy bien hecha. Este juego ya lo jugué, ya lo he pasado. Pero luego está Rat. Es que este juego es muy difícil. En verdad sí, este juego es muy difícil, ¿eh? O sea, vosotros decís que no, pero es muy difícil. Aquí no ha pasado absolutamente nada, ¿verdad, Blanc? ¿Ves? Skibidi dop dop dop, yes, yes. ¡Qué sueño! Skibidi dop dop, skibidi dop dop dop, yes, yes. Skibidi dop dop, I want you to bar, skibidi, skibidi, skibidi. I wanna boom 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 shoot the volleyball. I wanna get bitchin' Jim the volleyball. I wanna be a Dieran. I am the king of Five Nights at Freddy! ¿Un easter egg? ¡Hola! Pues voy a empezar a tocarlo tú, ¿sabes? ¿Se romperá? No llego. Ah, mira, a ver. Mira. Peppers de madera, produce peppers en unos fripes. Pogel Driver. Hostia, da miedo así, ¿eh? Bro, se ve que es un youtuber o algo así por el estilo. Qué guapo, bro. Fíjate, eso no lo sabía. Ah, mira, aquí hay otro. The heck? ¿Toma? What is this place? Where am I? Where am I? Where am I? What the fuck, bro. Se han pasado. O sea, obviamente sé quién son. Obviamente sé quién son. A ver, ¿viene alguien? Un segundo. ¿Viene alguien? A ver, por aquí viene alguien. A ver, a ver.
Vamos a ver todo lo que vea por el suelo, a ver. ¿Qué es esto? Ahora que me sale la copy. ¿Te imaginas que me sale la copy? A ver, aquí me he mirado. Espérate un segundo. La noche se me está haciendo un poco larga, ¿eh? Sí, me está haciendo muy larga. Se me está haciendo muy larga la noche, ¿no? Sí. Llevo 12 minutos. ¿Se está haciendo muy larga o qué? Que no me sale la hora. ¿Pero por qué me sale? Pero... Mira, ahí hay otro. ¿Ahí lo veis? ¿Allá? Ahí hay otro, es que tampoco... ¡Ah! ¿What? Hay cosas que no sé, a ver... Camera y not equipment. Con la Z. No lighter equipment. La N ya lo sabía. La M. Ahora la M es el menú. La N, la L, la K, la J, la H, la G, la glow stick. La M, torch. What? No estoy en Minecraft, ¿eh? Ay. Así los puedo liar y entrar a la cocina. Vale, verga. Vale, verga. Chica pum pum pum, chica pum pum pum, chica pum pum pum, chica pum pum pum, chica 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 pum pum. De verdad, alguien me ayude. Dios mío, 2 putos infartos en un segundo. Lo voy a dejar aquí. Te lo juro, es imposible este puto juego. Me voy a poner a informar. Me voy a informar si tengo que hacer algo o qué, pero es imposible este puto juego, tío. Qué locura, macho. Ahora ponte a editarlo y todo. Bueno, chicos, estamos en... Bueno, estamos, no. Chicos, aquí termina el juego. De mi parte. La serie estará, por así decirlo, activa, aunque no esté activa del todo. Pero bueno, no importa. Así que chao, dale like, suscribiros y activar la campanita.